Khulumbaikha takhuk tei bukhuk song. Tini ni phung kwchangni norokno update toisa haino hai rinani bagwi ang norokni bwskango hajir wngkha. Kok khai takhuk tei bukhuk song norok nukha na miya ni je social media o je viral wng tongmani Bubagra Delhi o thangwi nini Home Minister Amit Shah ji song bai malaikha tei AK Mishra interlocutor song bai bo malaiwi kok lam salaikha. Bubagra song Greater Tipraland ni kok direct tisai salaikha. Aboni logi logi IPFT ni phaising twi bo Minister Shukla Charan Noatia song bo thangjak, borok bo AK Mishra song bai malaiwi borokni separate state Tipraland nango hinwi borokni koktwma borok bo yaphar kal bwlai hinwi borokni bisingtwi sai manjakha. Haikhe kok khai hai se ang norok thangni bwskango kok sapaimani karon khai Jonojati Morcha rok khai tamo nai. IPFT bai Tipra Motha to borokni je sanmungno borok yapharkha, ei je India government ni thani. Haikhe Jonojati Morcha rok aswk din ni choba khailaimani. Borokni choba khai tamo nai Tiprasa rok. Borokni naharmung tamo Jonojati Morcha rok swrai swrai khaibai tu social media ni bisingtwi. Tei ani kaisa koimung tongnai, be careful, Tipra Mothani jotto leaders kotor kotor no ang koi honnai. Obo kaisa BJP ni game plan phano wngwi mano, tabuk bwskango Lok Sabha election phai tongo. Lok Sabha election o borok Tipra Motha no jesa khe phano logi narwgwi bangra twi silai koknani bagwi kaisa chaitogwi tongo, sorojontro wngwi mano. Aboni bagwino Bharat ha kotoro to jibono phan tei BJP sorkar phaimaya. Je birodhi party tongnai jotto 26 party jottono borok alliance wngwi taklai BJP bai borok fight khainai. Haikhe chini Tripura o bo to CPM bai Congress to ek logino, tabuk Tipra Motha saboni logi thangnai. Je Tipra Motha je logi thangnai wngno Tripura o joy wngnai. Hwnkhe nai nai tongkha tabuk Tripura ni wngkha bithi Tipra Motha tabuk. CPM Congress ni bagwi bo Tipra Motha no bithi. Tei BJP ni bagwi bo Tipra Motha no tabuk bithi Tripura ha ni bagwi. Hwnkhe abo ki Amit Shah bai Narendra Modi ni kaisa chal de wngwi tongkha. Ki Tiprasa rokno Greater Tipraland rinai hinwi thokiwi de malai ri tongkha. Tripura hao duita seat no narwknani bagwi borok BJP song Tipra Motha no hatat khaina nai tongkha. Abo uansukjaknai kok kutuk tongo. Jai hok, abo Bubagra no si mannai, Bubagra to likhito bhabe sajak, writing mein dena porega hinwi Bubagra direct sajak. Kok khai abo hai si chini Ramchandra Ghat ni MLA Ranjit Debbarma saka positive no kok rok salaikha hinwi. Motamuti kaham no respond mankha, Greater Tipraland ni bagwi kok sukrup sugwi sakha, tamni bagwi Greater Tipraland nang hinwi bo chini Animesh sir bo sai khwnarikha, Asrambari ni MLA bo kaham khai bujugwi sawi khwnarikha hinwi koktwmani bisingwi chwng jotono swrai swrai wngbaikha. Haikhe IPFT song bo borok bo borokni koktwma rok pura yakarkha kaham khaiwi. Haikhe Tiprasa ni motamuti positive ni bisingo tongkha khai jotono tongthok laijak. Tabuk bwskango bwswk jora tei borok writing o ri mannai, bwswk jora tei kubui wng mannai. Abo se naijaknai kok, election phai tongo, thoki de pai bono. Aboni pore election paimani pore khe teisa bye bye hinwi thang bono sai maya. Jemon Bidhan Sabha o kaita maita khaiwi jonojati ni vote rok nawi yakwi borok tlangkha. Khe bwskango de obo hai game plan khaina nai tongkha BJP rok, abo bo kisa uansukjaknai kok. Aboni bagwino ang norok thani o video kisisa ma phaikha, je Tipra Motha ni kotor kotor leader tongnai rok norok bo kisa uansuk di. Tei sidi BJP ni game plan rok wngkha belai khe soitan, tabuk kuno jaga o phano BJP sorkar tonglak. Madhya Pradesh ni khobor rok no khna khna 10 jona MLA rok istifa rina nai tongkha, tei dui jona MP. Borok pod yakna nai tongkha, BJP ni MLA rok yakarwi borok Congress o join rinani bagwi koktwma kai tongo. Hwnkhe norok koikdin bisingo nuknai. Tei to Chhattisgarh chwng norok saimanbaina, Jharkhand chwng, West Bengal Mamata Banerjee chwng jotono tak thansa khaiwi Shiv Sena, Akhilesh Yadav, hwnkhe tei Kejriwal, Bangalore ni DK Shivakumar, jotono thansa khe yak mili rimani norok mangpili rok nukbai khana. Haikhe aboni bagwino o mangpili swnamani uddesho hwnkhe norokni bagwi sotogo tongnani bagwi tei bujinani bagwi, tamo khe game plan belai khe chwngno thoki mang tongo, jahate bwskango thoki jaigani bagwi norokno tini o video ni madhyame ang ma saklaio. Khulumbai kha, hambai kha, hambai jotono no kaham tongbai di.